Kızlar malайдар, әйюе қаласығына рәхим етігід. Сәлем! Достарым, юмақ қоям, тыңлағыз да, явабын әйтігід, емі? Бақсала өсем, кіскейдер көтер алмаслық болам. Оң яқтан да, хул яқтан да гел бір түрлі ұқылам. Өйдім бірінсі. Е? Қабақ, ивит. Дұрыс, Харифбеке. Ура! Арттаван тыңлағыз. Т хәрефін язып қойһаң, тәугі хәрефін алып. Әйләнем хауыт һаваға, була миңе баш алып. Я уйлағыз әлі уйлағыз? Білем, таба. Ого, салават, қалай ертеді болып саптың әлі? Афарин, салават. Тағы бір үзгәріш индір, яңы яһалған һүҙгә. Үзгәрттең бе? Хәҙер мине күл һәм йылғанан эҙлә. Сабақ булуға инде, дөрөсмө? Тап шулай, Наҙгөл. Афарин! Мына бит һә тигәнсе яуаптарын таптығыҙ ҙа ҡуйҙығыҙ. Ҡыҙҙар, малайҙар, беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ. Әйүе ҡаласығы буйлап сәйәхәтебеҙҙе башлайбыҙ. Достарым, бүгін мин һеҙҙе Әйүе ҡаласығының иң мауыҡтырғыс урамына сәйәхәткә саҡырам. Был урамда шуҡ, тик тормаҫ, бар ергә өлгөргән һүҙҙәр йәшәй. Амонимдар, үәт. Тап шулай, таныштырығыҙ әле үҙегеҙ менән. Үйдім бірінсі. Қарға, күҙ һалығыҙ аҡҡарға. Тешкән бит унда. Қарға, нәп-нәҙек сыбыҡ тапҡан, суҡышы гүйә, ҡапҡан. Афарин. Олатай еткән ергә, ә шулай да йәш йөҙгә. Күҙҙәре үткер күрә, күҙлеге шуға күрә. Шәр, Афарин! Ишәктә атта ярата, һоғона уны һыйыр. Ирек һалған шул һыйырға бер мейес икмәк һыйыр. Афарин. Бына инде шайын һүҙҙәр йәшәй икән дә был урамда. Бер үк яҙылышлы, әммә төрлө мәғәнәле үҙҙәре. Әйҙәгеҙ әле шул һүҙҙәрҙе тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайыҡ. Ҡарға, Ҡарға, йөҙгә, йөҙгә, һыйыр. һыйыр. Достарым, әйҙәгеҙ әле бәләкәй генә ярыш ойошторайыҡ. Амонимдарҙы тап тип атала был уйын. Кем бірінсі, шул еңеүсе. Ашыҡҡан ашҡа бешкән Харифбикә. Йәгеҙ әле тыңлағыҙ. Үҙем башлайым. Ә һеҙ дауам иттерегеҙ, йәме? Тәмле алма. Мин бірінсі. Ул минеке. Алма. Алма һүҙе емеште һәм теймәҫкә ҡушыуҙы аңлата, шулай бит? Дөрөҫ. Артабан тыңлағыҙ. Ябыҡ мал. Ябыҡ ишек. Дөрөҫ, ивит. Дөрөҫ. Эйе. Сүпте бер тирәгә өй. Ағас өй. Мылтыҡтан ат. Ҡалай матур ат. Афариндар, ивит беҙҙең кескәй дуҫтарыбыҙ. Дөрөҫ тип әйттеләр, бит? Тауҙа йыуа үҫә. Әсәйем кер йыуа. Дөрөҫ, Салауат. Афарин. Сәсенә ал таҫма таҡҡан. Миңә кәрәкмәй ал. Дөрөҫ әйттеләр шул. Тап шулай үҫкәндәр. Барығыҙ да дөрөҫ эшләнегеҙ. Ә хәҙер мин һеҙгә башватҡыс йомаҡтар ҡуям. Яуабын кем белер икән? Эң башта әйтеп ҡара, Гөлназбай. Эйе шул. Ярар, тыңлағыҙ. Дуҫтар, ярҙам итегеҙ, йәме? Миңә лә ярҙам иттерегеҙ, яраймы? Юҡ, миңә. Йә, тыңлағыҙ инде. Мин яҙайы. Табып ҡара. Хәҙер мин аш, ҡабып ҡара. Яҙайы. Гөлназ апай, май бит. Аш тигәне, майын тыятыу. Арттабан тыңлағыҙ. Марат бармаҡтарын бөкләй. Ул усын ни эшләтә? Беләм, усын йыуа. Һәр кем аҙнаның бер көнөн ошо һүҙ менән әйтә. Теге. Йома, ивит. Наҙгөл, һин нисек уйлайһың? Эйе, йома. Дөрөҫмө? Дөрөҫ. Ысынлап та Наҙгөл Харифбикәһе дөрөҫ тип әйттегеҙ. Минең дә кем килә, Гөлназ апай? Улайһа, тыңла, Салауат, һинең өсөн генә әйтәм. Аяҡтың мин аҫ өлөшө. Тор ҙа һин баҫып ҡара. Йәле? Ә хәҙер мин балыҡ исеме. Уйла ла табып ҡара. Табан була. Дөрөҫ, Салауат, дөрөҫ.
Шулай итеп, нинди амоним һүҙҙәрҙе эҙләп таптыҡ инде? Әйҙәгеҙ бергәләп әйтәйек. Май, Май, йома, йома, таван. табан. Дөрөҫ. Тағы ла бер ҡыҙыҡ күнегеү эшләп алайыҡ әле. Әйдәгеҙ. Ҡарағыҙ әле, 2 бағанаға бер үк һүҙҙәр яҙылған. Шулай бит? Дөрөҫ. Тәүге бағаналағы һүҙҙәрҙе бойороп, ә икенсеһен былай ғына әйтегеҙ. Һалма, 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 һалма. япма, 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 япма. тартма, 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 тартма. басма, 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 басма. бүлмә, Бүлмә, бүлмә. бүлмә. Афарин. Арыды. Бәләкәс дуҫтарым, яҡыныраҡ килегеҙ. Ял итеп алайыҡ. Ҡарбабай, шәм, һауа шары тигән уйынды алмаш-тилмәш уйнайбыҙ. Йәгеҙ әле, шәм булып күрһәтегеҙ. Ошолаймы? Ого, Шәм яна башланы. шәм яна. Мына нисек матур итеп яна. Йәгеҙ яна. Яна. Яйлап ҡына иреп ағып өттө. Шулай. Әйҙәгеҙ тағы ла бер тапҡыр шәм булып күрһәтәбеҙ. Беҙҙең шәмдәребеҙ әллә һауа шарына әйләнде инде. Йәгеҙ әле күрһәтегеҙ, нисек итеп һауа шарына тын тултырабыҙ. Ҡалай оҫта итеп уйнанығыҙ. Мына ҡыҙыҡ һауа шарҙары әллә ҡарбабайға әйләнде инде. Афарин үҫкәндәрем. Тыңлағыҙ әле, хәҙер мин һеҙгә бер нәмәлә өндәшмәйем. Бары сәпәкәй итәм. Бер тапҡыр итһәм, шәм булып күрһәтерһегеҙ. 2 тапҡырға һауа шары. 3 тапҡыр сәпәкәй итһәм, ҡарбабайҙы. Иғтибарлы булығыҙ, йәме? Әйҙәгеҙ. Афарин, дуҫтарым, бигерәк матур итеп уйнанығыҙ. Шулай итеп, ҡыҙҙар, малайҙар, бөгөн беҙ һеҙҙең менән Әйүя ҡаласығының иң шуҡ, тик тормаҫ, үтә ҡыҙыҡһыныусан һүҙҙәр йәшәгән урамы буйлап сәйәхәт иттек. Был урамда амонимдар йәшәй. Бер үк яҙылышлар. Төрлө мәғәнәле. Ниндәй һүҙҙәр әле? Әйҙәгеҙ иҫкә төшөрөп үтәйек. Әйдәгеҙ. Ҡарға, Ҡарға, йөҙгә, йөҙгә, һыйыр, һыйыр, май, май, йома, йома, таван. табан. Амонимдар беҙҙең һөйләшебеҙҙе ғәләмәт ҡыҙыҡлы, мауыҡтырғыс яһай, шулай бит? Эйе, дөрөҫ. Һүҙ уйнатыу телмәрҙе байыта, һәр бер һүҙҙең мәғәнәһен эҙләргә, елеген табырға ярҙам итә. Минең өләсәйем дә шулай. Ҡыҙыҡ һөйләшә. Йомрағын әйтепме? Тағы ла тәмләптереп, шулаймы, Салауат? Мына бит һеҙҙе лә тыңлап ултырыуы шул тиклем рәхәт. Телегеҙ һутлы, йомшаҡ ҡына. Шулай уҡ амонимдың иң яҡын дуҫтары синоним менән антоним да бар. Бит. Әйе, улары хаҡында киләһе тапшырыуҙарҙа һөйләшербеҙ, йәме? Ә хәҙергә әйҙәгеҙ хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ! Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем, дуҫтарым, хушығыҙ.